Yes, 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 hello friends, hello guys, ladies and gentlemen, believe ko mumeze neza, nuko se wehora. Yes, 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 n'urwenya gusa. Aha, tuje muri ka kanya kacu kano naho tureba hamwe amakuru yiriwe acacambuwa imbuga nkoranyambaga. Tugiye guhera muri Iran kabisa. Iran yarashe ibisasu bya misile i Tel Aviv byangiza inyubako nyinshi mu mujyi wa Ramat. Abanya-Israel barenga 65 bakomeretse mu munsi umwe kabisa. Intambara ishobora kuvamo iya gatatu y'isi yose. Tujye ku yindi nkuru kandi ni ya Robin Ngabo ndetse na Tom Close, saga imaze iminsi myinshi kabisa. Umugore we ari we Niyonshuti Ange Tricia yagaragaje ko yababajwe bikomeye n'umunyamakuru Ngabo Robin wavuze ko Muyombo Thomas uzwi nka Tom Close ari we muhanzi wakabirijwe kurusha abandi mu mateka y'umuziki nyarwanda kuva mu myaka 30 ishize. Tricia yanditse ubutumwa kuri uyu wa kane tariki ya 19 Kamena 2025 nyuma y'ikiganiro cyakozwe na Chita Magic agikora kuri Chita Magic agaragaza ko ntawe ukwiye guhakana ibikorwa bya Tom Close. Ni ikiganiro yakoze nyuma y'impaka ndende zishingiye ku magambo yavuzwe na Ngabo Robin ubwo yari mu kiganiro one cya Tycoon Ndahiro, aho yari asabwe kuvuga ibintu bitatu yavuga kuri Tom Close. Ngicyo ni ikiganiro Chita Magic kabisa yihanangiriza abahakana ibikorwa byakozwe n'abandi bahanzi ndetse n'abandi bantu bose. Cyase Tom Close, iyo ufashe umuhanzi nka Tom Close ukemeza ko ari umuswa, ukemeza ko yakabirijwe, ukemeza ko awards yegukanye zitarizo, ukemeza yuko ibijyanye n'umuziki ari umuswa, donc ari umuntu abantu badakwiriye guha agaciro, nge ntekereza yuko Yes, ngira ngo murabyumva kabisa. Chita yihanangiriza abasebya ibikorwa abandi baba barakoze. Twikomereza nano nawe yacu aba ari urwenya tugenda tukanobekamo mitsutsu ubuse ako kagabora Nusi ni umuhibere cyane ni mama. Nukumushuka nabwenge. Uje nama mvuye kumushuka. Nusi kundi gutumuhibe. Nusi mama wari he? Mama we yarapfuye. Wati biri. Yes, ngira ngo murabibona nibiba byoroshye habe na gato. Mwari muri kumwe na Ismail Jeje kabisa. Kora subscribe munsi Lexia.